Ada orang so masuk kita tuh tata ibadah. Belum ahad. Papungu tupak tu nalaho manuhor jabuni padita. Tikon upasat hami matu pungan nama. Shalom. Gurak semangat bah. Shalom. Shalom. Lihat ya di tuata. Di son kami sian punga nama maratapak di jolon ima nalaho petu bagion di puji-puji itu tuhata dalam lau manupaki salah satu program niuriata ima pengadaan rumah dinas. Jadi arop rohanami amang inang dot anak penami nabo sebulung asarohi ta sude manupaki tujuluan songon edok ni pasa aik si horu-horu tu sapuran ni si gura-gura rak mahita manupaki saluhutna ruas ni uriata asa anggiat tulus sude sakap ni panitiata asa eme sabatua matutu perlinggoman isi borok amat tabde batama na mertua saluhut na mahita di parorot musik.
Puji Tuhan. Oleh hati ma di tuata, oleh hati di saluhut, amanami, inanami, nama nupahi, sian ruas ni huriata. Jadi songonatani upa sama donon, tu sanggar ma aporik, tu lubang ma satua. Oras ma perdalan-dalan, sayang ma ngomong akka pertiga-tiga, ibu-ibu magodang akka yanakon di bagasan hai pason, nang akka na tua-tua. Debatama nama semua suhita salutna, oras madita, mau lihat ya? Taparade marohanang pikirata asa masuk kita tutata ibadah cumolo mahita martangi yang nahohom dimulai. Amin. Maret dehita. Marhiti-hiti guarni jabata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Sai tangihon ma suaraku, ali Jehovah, molo jauh-jauh ahu. Didok rohaku, ho madok, lului hamu ma bohiku atong bohima nahu lului ali Jehovah sayunang mata bunihon bohim maradopon ahu Jehovah do panodangi diahu dohot hatu aku tung mida ise mama biar ahu Jehovah do partano botoan ni ngoluku tung mida ise ma ahu biahaton. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martangnya kita, ali Tuhan di bata parguguna sohatudusan, amanami nadi banuagi cangi, usehon matod dim nabadiai dohot apistaran nasyan hoi tuh
saluhut huriam asam lam rarat jalalam hot hatam nabadia di tonga-tongan ni hamion lehon mahiras niroha dinaposom nama jamitahon hatam asal lampita jalalam gadda huriam nabadiai patok tong mahuhut rohanami mangoloiho sahat rodi ujung di bagasan hapor seaon nature mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita. Patik ni di bata di minggu tes sarario ni mapatik pawaluhon dohot lapatanna tapai uti hutma unang ho manako dia do lapatan ni odo ikon di habiari rohatta di bata jalaikon holong rohatta di bana asaun nang hita olo madobo hepeng ni do ngaculma manang mabahen bisuk-bisuk mangalat sumhon buniaga ikon sipagad daun ni rohatta do artani dongan jala siramot tonoton songonido sahatna rap mangido gogomai tasian tuhata ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi amen. Mari dehita. Tato potima dosata tuadopan ni debata martang yang mahita ali Tuhan debata amanami parguguna sohaturusan para siro hamida hami nadangolon narodo hami tu culom manopoti dusa nami na godangi
Di bagasan hajahatot do hami tubuh jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil siana kadalanmu. Masai gudang pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dot asini roham. Sayunang paingot-ingot akadusa ni haposon nami. Dohot pangalosion nami marhite goarm ali Tuhan Yesus mar pamuati maroham di dosa nami na godangi. Amen. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata. Alani pangalosyota do bahen natartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak picang parhitian hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon ma di debata na digicang. Amin. Maredehita. Hatani debata epistol ni mingguta sadarion imana dianet sian Yohanes 5 mamuka sianet sada satu sia marsorin soring mahita majahasa namar sahid di paridian Bethesda salpu nii adong mapesta ni halak Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem. Marpaheado di sitorop halak nahasitan nama pitung Nasarion natiarapon aka na pai mai mahon hagugusang ni aiki. Alai adong madisi sahalak naung 30 tahun leling na marasahit. Jadi didok namar sahiti mamangalusi ibana iya le tuan idang adong parhuaoku namanugu ahu tupari diani di hagugusang ni aiki ay madok rodo pe ahu nungaji culuani na asing ahu micur
Jadi Victor Hisar majolmai dihidat malagena laos mardalan ma alai ari sabat do toho na sadari i songonima sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Tapi gema kor sian inahanna tung sidung yanon ditoruson ina Deborah mak. Silahkan inang.
Maredehita. Taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsia di debata cahuba, ido ama parguguna suatu dusan, natu mo palangit do tanoon. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianto di parbadia, adorang soabubuhan. Ido tuhata, natu maon na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana diau pinarsilang, natuat tu banuatoru dung ditanom, namulak mangolu di haripan, namanaik tu surgo, lauhudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogona suatu dusani, disima ibana paimamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Ahu porsea ditoddi parbadia, jala adoksa dahuria nabadia, huria hatopan nyala Kristen akan nabadia, doho diasan ni dosa, doho dihatai namandok, mulak mangolu sogut daging ni halak naung mate, doho di hangoluan na sora sudah. Amin. Tabege makorsian punguan ama.
Tapi gema tikting dohot boa-boa. Shalom. Selamat hari Minggu madi tasaluhna. Tapai hutiut ma titing namar ragam di Minggu 20 Mei 2022. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu tasadarion Minggu ek Saudi. Lapatanna saya tangihon ma suaraku ale Jehovah. Topik Minggu ditangihon debatado Jojo ni Partigor. Paduahon kebaktian sekolah minggu. Kebaktian sekolah minggu di Patupa marhite jum mulai pukul 10 toluwip. Ling jum di Sagion marhite grup EA sektor. Napaduluhon pesta parningotan hasasar nito di Parbadia manang Pentakosta. Di hari Minggu tanggal 5 Mei 2022 masuhat tama pesta parningotan hasasar nito di Parbadia naparjolo. Tapatupa kebaktian songon nasomal tolu sesi. Napaopaton kelompok sektor dohot namangisikor tu parminggu di 20 Mei 2022. Pukul 7.30 sektor Sion, Roma, Kolose, Korintus namangisikor Inahanna, Ina Debora, ama Jeriko. Pukul 10 sektor Betani, Galatia, Filipi, Daho Kanan namangisikor Ina Esther, ama Salom, NHKWP. Di pukul 10.05 sektor Nazaret, Judea, Efesus, Bethlehem namangisikor Ina Kamis, ama Huria, Remaja. Napalimahon pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 21 Mei pertangyangan sektor di Patupa di gereja do secara live streaming mangihutton di link na disagion marhite parhalado di grup WA sektor tabe di Patupa pukul 20 Riyama hita maddahotisa. Mulai hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 7 dohot tanggal 2 Juni 2022 Patupa utama pertangyangan di bagas ni ruas di Ganup sektor. Sialani pinangido matusude sektor. Asa paradehon inganan pertangyangan dohot koordinasi tu ketua RT RW setempat. Paunopon ruas nataba. Mulai minggu tasadarion 20 Mei 2022 gabe ruas nabaru do di Huriata ima keluarga Bernat Silaban inatai boru 5 juta dohot salah halak yanak kondasida alamat Jalan Sadewa Harjamukti nomor 2B nasida pindah sian HKBP Pasar Minggu resort Pasar Minggu masuk sektor Korintus. Melomar minggu do nasida upang idohami asa jongjong mana sida. Mau lihat ya? Nah papituhon pilihan bulanan dohot yuran diakoni sosial. Mau lihat ma di pasat huriata tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot yuran diakoni sosial. Sahatu bulan Mei 2022. Tuakan aso pasahaton depe taingot ma amanginang makarikoton pasahat tosa Ganup bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe jala khusus tu daftar naung pasahaton iuran diakoni sosial boy mata bereng di majalah dingding di pintu masuk garejata. Napawaluhon papungu pilihan amplop resort di hari Minggu sadarion papungu pilihan amplop resort dohita tapasahat ma di bagasan Lasni Roha. Nomor sia papungu pilihan amplop
pesta pembangunan. Di hari Minggu, tanggal 5 Juni 2022, papungu pelian amplop pembangunan dohita tapasahat ma di bagasan lasni roha. Pasapuluhon makatidakon haporsiaon. Ulaon makatidakon haporsiaon manang peneguan sidi tupar guru malua angkatan tahun 2022 tapatupa di tanggal 26 Juni 2022, ujian tulisan tanggal 12 Juni 2022, ujian lisan Rapdohot Natoras tanggal 15 Juni 2022, retreat perguru malua tanggal 22 satu tanggal 24 Juni 2022. 10 sada kegiatan pesta pembangunan Huria. Kegiatan pesta pembangunan Huria di Minggu Tasaderion ima penampilan sian ama Jeriko di pukul 7.30, dawat ama Huria di pukul 10 WIB. 12 torop ni ruas nama dohoti perminggua tanggal 22 Mei 2022 715 halak. Torop ni ruas nama dohoti permingguan di tanggal 26 Mei 2022 722 halak. Pas 10 teluhon ruas nama ulang tahun kelahiran 54 talak, ulang tahun pernikahan sia kepala keluarga Padita dohot Prahlado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 20 Mei 2022 hatani debata napasikopon lasni roha muna tersurat di Podatolu ayat 16 di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dihabirangna do hamoraon dohot hamuliaon. 14 pilihan bulanan dohot tahunan torop napasahaton pilihan bulanan di bagasan saminggon pitu kepala keluarga godangna 3.450.000 rupiah. 10 pitu pilihan iuran diakoni sosial Huria torop napasahaton pilihan iuran diakoni sosial Huria di bagasan minggon walu kepala keluarga godangna 2.225.000 rupiah. Keuangan gereja Huria 16.143.000 rupiah, pembangunan 5.270.000 rupiah, pusat 7.140.000 rupiah, amplop distrik 4.330.000 rupiah, jumlah 20.740.000 rupiah. Molotung adong pilihan tercatat manang salah redaksi akka pilihan ini asa dihubungi ma tuparhalado radedo hami paringgaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatta ma pilihan ini baik sangap di guarna. Amin. Tabagi makor sian ama salum.
Maredeh hita huhut pasahat pilihan. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madi hita saluhutna mauliate madi Tuhata boy di bagasan tikiom di bagasan minggu sadar minggu eksaudi ima songom minggu perpudi di bulan 5 ala masuk mahita minggu naro di bulan ne baru jala takasdo di parhatop ni partikiani jala lam taridama nang aka pasu-pasu itu hatta
di tonga-tonga di pardalanan ni huriai. Atong tatangi mahatan itu hatta nagabi ujahan di bagasan jamita di minggu Saudi di minggu sadarion sian pesalmen bidu 10 pitu hujahama sian ayat sada rodi ayat onom songonom malu di sini. Tangi yang ni si David. Sai tangi ma hasitongan ali jabobah tangi homma alu-alukon sai tarehon ma pinggolmu tu tangyakon sian bibir naso marpangasi sai dapotan uhma ahu sian bohim sai ditatap matamma hasitongan nungadi dodo horo hakki ditikir ho bornginnai dilala hodo ahu hape dangadong jupakko hapo pangin do akapat pikirakku asa unang mangalaosi pamangakku sai merjaga duahu dilaka-lakani jolma si pangarupa diaka pambahena ni jolma dopak hata ni pamangammu sai diihut-ihut laka-lakaku do aka bogasmu dang maur-maur pangalak-lakaku sai hodo hupa jojo ai dia lusi hodo ahu ali di bata sai tarehon ma pinggol mutu ahu tangihon ma hatakon ima sahana dihita salutnah nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tungasailas doro hatta di tonga-tongani perdalanani aka ari di tonga-tongani perdalani ngoluta atik pe meragam do sipata nabi nolus di tonga-tongani aka ulot tabi jala cuaca pe sipata muba-uba teh di tonga-tongani aka partikian alai sasitongna di sido na di dok dinamika taringot tu perdalani ngolu hita jolma jala di sido taida songo diama di ragam-ragam ni cara ni debata di nama nopa akan masa di tonga-tonga di ngulut tahun nanti dus do songon di trupuk na hujahan akiningan di tonga-tonga ni pardalanan ni Raja David manang Raja Daud maragam do nani adupan ibana di tonga-tonga ni pardalani ngoluna jala sian ragam-ragam ni nani adupan nai lam di ida ibana do sasit tonga songo dia ma balgani asi ni rohani debata do waso ni debata di tonga-tonga ni ngoluna jala ido di bagasan tangiang ni Raja David saya di do ibana sai tangi ma hasitongan ali jahuba tangi hon ma alu-alukon masa di do Raja David hata tangyangon mate sai tangi homma imat alu-alu ni Raja David di son ala memang molota taida do di isi ni tangeng Raja David hira di pergumul hon ibana do di parukilon ibana di ngoluna tikos sitong jala diolo ibana do ima aka parsuru ni debata iba tu ibana song raja alai di bagasan ngoluna dia dopi ibana do ima nakingan hamaolon parukilon di tonga-tonga na mangului nah ni do ni debata jala ido molota jadi sudia ke ayatia te parukilon di bain mana gari ada song di ida ibana lemar gugu du jolma naso manangyon hatani Tuhani na mardalan ibana di tonga-tonga ni dalan naso sitongi di nalaho menekan manang di nalaho laho manahopi ngulu ni Raja David hira nanang manahopi ngulu ni Raja David ai tarida do molo di sejarah ni Raja Saul nak peda didang dipilih debata ima songo sadaraja jala Raja David nagabe magatihon ima Raja Saul alai di sido di ida Raja David songo dia ma gogo ni Raja Saul dinalahu
madopang Raja Daud. Batu tu dia mu amanami do inanami molo songoni. Rodo suku-suku nai di dia Tuhani di rohana teh. Di dia do rohani Tuhani. Bahasa di pasobu. Lapatana aka parjahat manang didok aka halak naso mangula ulau ni debata di nalo mangarorok ngolunai. Ada di sido keistimewaan nai dia makadongan. Di sido panopau ni debata di tonga-tonga di paru kilo ni asalam di tada Raja Daud do songo dia ma dirina teh. Songo dia ma panopau ni debata tu baga sendirina. Ai umum na di ngolutta. Ai di tonga-tonga ni paru kilo ni do di topa ngolut tau nate. Dus songon na mangalui ngolu nate. Dak segampang songon dia kapiga-piga pengalaman dia kana marcarita tari ngotun ngoluon ngolo adong do kesuksesan di bana ale dunga di joloani akar ragam nak maul paru kilon do akar krisis di nalo mambona dia ka ulon naiate ale di tonga-tonga ni akar ragam hamaulo ni di sido ibana di topa di nalaho tetap marsitu tu ibana di nalo paitihut di bagasan aka namasa di diri naiate. Ido rikot di ngoluon ikon na didok kekuatan mentalitas membentuk jati diri seseorang dapat menghadapi tantangan hidup. Anggodang songoni daktor topa jolmainya te gabi denggan ngoluna saat tu ujungna. Songoni Raja David ate. Asugari dipilit si Raja David pitor holan na tabu-tabu do dihilala ibana pitor diurupi Tuhani sudah nasa danganong pula paru kilon mungkin ibana dan apalah marsitu tu be ibana laho mangulon dia kaulon na pasti ono do iya ai tabu do apa tahe namang yu Tuhoni radi do sude songonadong do jol madong pagampang hudo di do imana lapatan nak molo mang yu Tuhani radi do sude temudo dangadong masalah dangadong akaragam nasi ale justru kadang-kadang balik seduya teh di ngoluon ketika kita setia dalam Tuhan ketika kita mau mengikut Tuhan tetapi disitulah banyak tantangan di si godang rohatan yang mengulai ibana di bagasa Tuhani ale di situ gudang lu sipata akaragam naruh tu ibana. Mereka mau mai di ngolut tau nate. Si patah kadang-kadang suku-suku di bagas rohat tete, songon di do ede suku-suku do rohaki. Di dia do Tuhani. Anong do ede tanah songon niya teh. Ale songon najar ku bereng dia deo di sakita iya teh. Lulu do rohaki di dia do Tuhatai. Anong dia teh songon niya teh. Ai boto hita do sejarah lagui imai. Ima penciptai sendiri do iya teh. Setia ima namano pakai edet teh sudi. Si manukali ate. Jadi memang saya ada do geleng. Alai baima nama sate. Burjui mana di sudi. Alai di seda tiki adong ma peristiwa tertobom ma anak nasada laos barujung ma dangang be ate. Jadi romi mana diciptakan melagui lau memuji Tuhan apa yang ngamaruki libana alai dicoba ibana do di paru kilon nai diguba ibana sada lagu ditiki nama sai ro aka parmarani di tonga-tonga ni gelekon di dia do ho Tuhan ido dei ai dang nadi tanoon nagabi jabbarna ubalga dang nadi tanoon nagabi ujung ni saluhutna di banua gijang do di parpudi partikiani ido pada akhirnya ale nang manduk hi lapatan gabi apatis si tanah manguluon dang ate mono na apatis berarti dangarok kaporsiot ale memang ido pada ujungna alani di bagasan trupukon di do Raja David dia lualun ibana ma di ngoluna sude di bagasa Tuhania teh danganong nang na martabuni ibana di bagasani alania
ala holan Tuhan itu na bui gabi haguguon di rajaon nanti. Ala Tuhan itu na bui manotuon di tonga-tonga ni ngulinya ala na prosiai asa bui ibana Jepang alus nasitong di ngulunai ate. Ale ahma edingna na taida di turpukon dok ngulu ni Raja David. Pada akhirnya nguluna dinggat doa teh. Jala Raja David mah raja na bui dohonon raja na gugu raja na dilihat Tuhani gudang aka pasu-pasu gudang do aka ragam na gabi salah sono jala sian peparane Raja David do dipakai Tuhani gabi ima tubuh ma sada sipalua ima Tuhan Yesus Kristus ake. Jadi odo sada perdal nagacap. Alanido bolo di bagasan tangiang di son nang marsiajar kita memang tok-tok AHP paru kilo na tadopi AHP na naung taula di gagasan ngolut tahun ale sada punna na ikon dohonot tadi ngoluta. Hanya Tuhan yang dapat memberikan yang terbaik dalam hidup manusia. Bukan oleh karena apa yang kita lakukan, bukan oleh karena sesuatu yang bisa dikatakan karena kita memang sudah banyak kita berbuat maka itu adalah sesuatu hal yang kita pahami merupakan satu jalan bagi hidup kita untuk artinya sewajarnya kita dapat memberikan dapat yang terbaik. Tetapi sebaliknya kalau Tuhan melihat besar atau kecil yang kita lakukan dalam hidup kita, kalau itu kita lakukan berangkat dari iman, ucapan terima kasih kita kepada Tuhan dan satu komit di dalam diri kita untuk mengatakan aku tetap selalu memuji Tuhan, sebetulnya itulah yang menjadikan hidup kita semakin kuat di dalam mengikut Tuhan. Ale molo saya tak bering do memang kadang-kadang di ngoluta songo jolma ulu do sipata songo nia teh. Baik tadok gudang na hubain, gudang lu na takas nang hudau di ngoluon. Ale nang takas di ngoluta dan gumodang nabi naini hita di ngoluta. Sian nabi naini debata imana perjulu. Na baduaw ni kon berengot ta Papua anggo mual ni saluhut nabui tajalo akan nadir holan sian debata. Odong sian hapor sian ni Raja David ade. Sugari do Raja David do ala ni ngaluja au Tuhan bahasa dang di beko na songonon anu ngagudang na hulean bahasa dang di beko songonon da mate ala pitor di mamering do ibana boy gabe raja ibana Raja David alani asini rohani debata siam parmah do ibana kasoni do jo di ngoluton saya tabereng do ngoluta holan sian tonga do pardali ngoluta ala nu takas adong si halasonoton di ngoluna adang diberi mana siang bonana aina julu do suadok si kolakku suadok pola ni siasa konokku lau borha tahu sia kuta satu ingananon boy hudai akan nama ngulu di satu tikion totu ahmad honota datung gabe berengota naung adong ngihian hita gabe boy hita tadok di ngoluta odo na gabe modal diau daung mate ale ngoluta saya tidak berangkat di bagasan ngoluta nasoadong di hadihakku dihiad do Tuhan jala boyau boleh patama hodo au boy Jepang akan nauli na denggan di tonga-tonga ni ngoluta iya teh pasti kita dang menyesal dang kecewa di ngoluta nate ale ngoluta detong do hasil do perjulu tae bereng dang ta bereng songo dia do mulani ngoluta bapak si do konota hita ma nang luja di tonga-tonga di ngoluon do konota gabe tatutup ma Tuhani Tuhan ma balosna do jabarna na iko jaloku siako nu ngahulau na songonon marsia bagi bere kita ma di hatani Tuhan dakya nasida akan aporsiai mamerek setonga ibana manang mamereng di pedal ngulina di hasil nai ale di ida ibana naso tamahian doa di ngoluku naso bohian do sasitonga tareto ngau di tonga-tonga ni ngolu dihasilkan boy hudai hujalo nasa na dinggan di ngoluku ido sasitong nama banita gabeta dok mau liate ma Tuhan kita berucapkan syukur molo bui hudai jalahui lala ngoluta di tikion alani ido ditangyak tadi bagasan tikion
Saya toktong matuhani mangalean gugu tu hita. Di bagasan serep ni roha hita saluhukna. Dinalaho pasaon di tu adupan di debata. Nah mangikut tayi dalo nakiningan di bagasan aka ayati. Sebetulnya adong do saya pakilalani Raja Daud nama dok. Ahado nanaing ulah hononna di ujung ni lakai bana songon sada halak nama ngaraja di Israel dan diboto ibana alanya ala memang parbinotuan ni Raja David pe di tiki gabe raja dan adong buah masongon permahan bingung deh saudara songo kita kadang-kadang bingung kita mengulon sada ulau nate ayahan yang ulau noton saudara parbinotuan gugu dohot pengetahuan di hita. Ale itu dia ida mana marsiajar Raja David. Gabi sada raja nabulu ni ibana. Jangan dong na asing. Siat Tuhani do ibana saya toktong marguru di ngolunai. Marguru tu Tuhani. Anggo di zaman wayangon mungkir dohono ni halak mak. Barang siapa orang yang memiliki predikat pendidikan akademis yang tinggi itu adalah merupakan satu jaminan dalam hidupnya dapat mencapai sesuatu kekuasaan atau sesuatu kejayaan, kesuksesan di tengah-tengah ngoluna. Dalam sada sisi segi materi do hapor tibion bui do indapot ibana. Ale godang naido godang di jolman waengon memiliki kesuksesan secara material. Nah tidak. Alai belum tentu do ibana memiliki kebahagiaan di tonga-tonga yang ngoluna. Alanya ala nasanap napuna di bagasan dirina dang martodi ala dang dijalo pangajarion nasihat Tuhan ya. Ido rikot na di ngoluni halak Kristen buasa iko martangi yang hita. Buasa itu mangede ede pujian. Saya tangi hita di hatan itu hata di akar ragam nama nata bege Asabo ido gabi bohal di ngolu parto diotai jala ido sasitong na menyetir mengemudikan kehidupan na adong di ngolu tahun nate. Asabo asa margugu hita jala takas tujuan na adong di hita tujuan ahana niloni Tuhan itu hita tujuan nasitong di tonga-tonga di perdal ngolu tahun nate. Nah bereng mah akayan nakot taya teh molo malu do sonario nate molo sugari marluba hita di aka pelajaran di aka ya nakot sonari tu hita pasti talu do hita najulu suadong pelajaran komputer anggo hita ngadong najulu anggo dana sonari ngadong suadong gudang di aka pelajaran noang di aka dana kate anggo di hita najulu hola lima do buku sekolah teh anggo ingo lima buku pigami EP tipis-tipis ya bala nima ay bahana wala ni dima alai bang sonari ba anak SD ICP pengasong na kuliah teh sebi gejeng gudang bidang luar biasa dan nasi sekolah be nasi les pe adong do sian aka privat atau anggo sonari merdanakan oti les itu kan les ale molo dang tastiron taaturon ulu males do ya nakot taya teh les males do imana alanya beh ulan pelajaran dari hapur tibiong dulu diajari ya teh dang nama na sopor lu mari kita simbangi dengan pelajaran tentang firman Tuhan. Ternyata dalam Alkitab orang yang belajar lebih banyak dengan firman Tuhan, belajar hubungannya dirinya kepada Allah, itu memberikan manfaat hikmat yang luar biasa. Gudang do jolma adung do na pistar dak pola predikat sarupa hagorne akademis na noayon alebui dikuasai bana ilmu nadong sonarion. Ya rupa jupang songoni sadah halak tamat imana molo sabutuna SD do alai pengetahuan cara karejo nai ngalubisian insinyur di mutan sarjana teknik bui diputen di mana ulu sifat mana ayah nabi notom ngaku liya songono nabi notom ni kan umpama sarjana elektroma imana adong lo songoni
Olan kontak pedija budang di bote di pature. Nah dia putus. Dia dong. Ale molo tamat cum laude. IP na 3,25. Nah subuh itu 4,0 ate. Baima. Alania. Karena banyak orang yang walaupun sedikit dalam pengetahuan karena keberadaan dia, tetapi dia lebih banyak berharap kepada hikmat daripada Tuhan dalam dirinya. Kadang-kadang banyak dibangun dalam hidupnya sehingga dia memperoleh sesuatu yang istimewa dalam pengetahuan. Ale perlu tak catat dengan dok kita dak pelap tak gabe di dok kamu dak pelap perlu nak kuliah dak perlu nak daun ate. Ondo na pas hari. Keberharapan Daud kepada Tuhan membuat dia menjadi pandai, menjadi bijaksana, menjadi kuat dan melampaui orang-orang yang lebih pandai untuk zaman pada waktu itu. Luar biasa deh. Odo nabu gabe catatan di tonga-tonga ningoluta songon halak Kristen. Alani di tonga-tonga ningoluta molotung di tonga-tonga ningoluta tahalason di bagasan tikion gudang doa kasih lelehoni debata. Nah boy memampukan kehidupan manusia dapat memperoleh sesuatu yang luar biasa secara sains ilmu pengetahuan. Tetapi ingat bahwasanya pengetahuan daripada Tuhan seperti yang dialami oleh para raja atau para orang-orang yang percaya akan memberikan makna yang luar biasa dalam dirinya untuk dapat menguasai dunia, menguasai berbagai hal di tengah-tengah kehidupan saat ini. Alani dong record molodidok di son ipola ni tangiang martangiang berdoa kita, tetapi ini mengartikan jangan lupakan hubungan kita tetap kepada Tuhan. Relasi kita kepada Tuhan. Parsauratei do debata. Ido tangiang niate. Dakolan diti pas neng mangan saya mangan neng mudung martangiang. Tangiang do molo nunga tabain. Parsauran relasi ta do tu debata terus di ngolut tahun. Di dia pe ido relasi nah jelas hubungan jala odo nama ben sada kekuatan di tonga-tonga nih ngulutta alani di minggu sedean eksaudi dengarkanlah seruan ku ya Tuhan jala di dok dibaga saya tangi hong suaraku ali jahuba artinya kita tidak mau melepaskan diri selalu memberikan komunikasi kita, hubungan kita kepada Tuhan. Hape nama sa ding ulut taon nate. Unang gabi masadi kita. Alani di bagasan perdaling uluta naing takas do songon di bagasan trupuk sadarion majau kita babua tangi do Tuhani dinalaho mangalehon aka alus tu tonga tening uluta saliling hita toktong dinalaho mabain parsaurat tei do debata asa jupang ma hagugon pasu-pasu do malua sian hagugot tatai. Amin martangiang mahita. Mauliati ma Tuhan diajari hodo kami di bagasan partikianon asa tok kami padomu diri nami doto di nasa ragam namasa di ngulun nami. Jujut Tuhan alani akan namasa di tonga-tonga ni portibion lumubi ali Tuhan marado pun dia akan ngudusi ganupari dohon akan ragam hamaolon nasipata soson di ngulu namion alani Tuhan leho matod di Tuhami asa tok kami marsi hohot lau padumuhon diri nami dotto Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus di hamul terohana meli Tuhan di pandongan yom di nasang ulu nami nasay laon jala sahat tu minggu ujung di bulanon di hilala rohana meli Tuhan pandongan yom mu di hami alani ali Tuhan ubuak kami tu adupamu Tuhan sude akan aneng siobasan nami si dalanonon nami li Tuhan di ngulu nami marhiti pakubasin di huriam di tonga-tonga ni aka persauran marhiti pertanyangan sektor saya leho ngantu hami gugu
dogot ringgas ni roha lau madohoti aka pertanyaan ni. Jala di bulan naroon ali Tuhan pukau nami ima parsaoran di pertanyaan di ganug sektor alani Tuhan leo maroha pikiran nami. Jala pangaradion di hami laho mangaradion inganan nagabi langgatan mi di tonga-tonga ni parsaoran di bagasan hatam. Papos marohanami Tuhan babua toktong didongani hodo hami di padau hodo hami sian akar ragam parmarani asal sonak kami di Tuhan dinasa aka ulon nami. Jala di halas rohanami Tuhan di bagasan tikion naung taba nang ruas ni huriam di tonga-tonga ni huriamon ima di keluarga Bernat Silaban boru 5 juta rap dohot sahalak yana konna asima roham baen mana sida keluarga ya Tuhan gabi keluar ngena toktong pasi dohot makubasi ho di tonga-tonga ni nguluna sida nang dihuriai asa terpuji jala jupang di nasida ima aka pasu-pasu godang di nguluna sida. Lasongoni ali Tuhan buanon nami di sude program namardalan di tonga-tonga ni huriam. Ima marhite aka nanang pesta honon nami di pesta pembangunan di hari Sabtu. Dohot laho paulihon ima di pestai songodalan laho paulihon sada bagas aset ni huriam ni baru alani Tuhan say ukap ma pasu-pasu mitu ganup hami asa dang marhahuraha kami ali Tuhan di bagasang ulu nami ima songodalan ali Tuhan lahu manupahi di ulau ni leon hahi pason las ni roha jala padau siak kami akau ngutungut Tuhan di bata buanon nami nang di program di anak kon ni huriam nanang naik sidi mulai siang dinalahu mangara di ujian tulisan-lisan sahat ale Tuhan na retreat na sida le Tuhan ima nanang dipatupa di bagasan bulan onomon saya juluani dongani jala padau male Tuhan aka abat-abat asa mardalan do denggan salut na alani asini roham na mangula di bagasan ni ade Tuhan saya pasu-pasu maruas ni huriam nama ulang tahun kelahiran, nama ulang tahun di pernikahan. Asa ditupahi hodo marhiteto dimia le Tuhan. Disude akar rumah tangga, asa gabe rumah tangga na berbahagia. Toktong di bagasan hasadaun, jala mar hasikopan nasida le Tuhan. Di ngolu pardagingon nang di ngolu partodiope. Asa martaba-taba nang nasida le Tuhan, lo memuji pasangapon guarmu nabadiai. Ali Tuhan nang suderuas niuriam napasahaton aka pilihan na di pilihan di ganum aka permingguan manang di pilihan di diakoni sosial naksongoni persembahan manang pilihan bulanan do nang aka silas ni rohana sida di pasaturia sai pasu-pasu ma lam ditebai homa aka pasu-pasu marhite ulon nasida siganupari jala toktong nasida le Tuhan lam marhasuksukan ima na di jalo nasida siako marhite aka ulau nasida Tuhan di bata asi maroham nang di dalam mangula dia ke ulon nami bele Tuhan mamuka di marsogut dohot namangihut sai dongani mahami sai padau ma aka batabat dohot aka parmaran asa sonang haribu-ribu kami di Tuhan lahu mangula ke ulon nami tau puji-pujian di guarmu. Langsung ali Tuhan dang lupa kami membuaton saluhur ali Tuhan di ruas ni huriam nang hami napung dison hati jut ali Tuhan gudang paru kilon nami dohon akan parsahiton nami di tonga-tonga ni ngulu nami asima roham ali Tuhan di bagasan guari Yesus Kristus mangasal mudarmu nabadiai nang durus di dolok Golgota ido na pamalupon ido na mangalehon hahisaron di ngolu nami di pardagiong nang di partodion nami pe asima roham ale Tuhan pa borhat mahami sian bagas joromon toktong marulup-ulup hami jala marharinggason jala di pasu-pasu hodo hami di sude akang ngolu nami mau liate madi ho ale Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho
Amin. Tasambuk mahatan itu hata nata jalo di bagasan tikion di nama rede kita los tapas ma beliata di kion jala sada amplop ima si pasatota ima dinalaho manupahi di ulaon resort naturus mardalan satu partikianon tapasahat ma di bagasan hahipa las niroha. Jong kita ayat saya tendehon.
martangnya pilihan na tapasahat di bagasan tikion martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhud silenehon na dinggan dot nasa ulibasa na maliutus. Hupas hatami masian elehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwab na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marki hite-hite todim. Asal mutadahami godang silang dikon mitu hami. Asal migir-giri hami andok moliate tuho. Marki hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang say pinarbadi amagoarmu. Say Roma harajaonmu say saut malomon roham di banua tungaun songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangulua siapa hari. Say sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu kami. Unak kami tu gion tu pangujunan. Palua ma hami sian pangagong. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan. Di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho. Di sordakon Tuhan de batamabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di depakon Tuhan di batamabuhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amen. Molia tema di Tuhata, boy hita marsaur di bagasan tikion, ngata puji Tuhata, tatangihon hata ni Tuhata, jala nungata jalo pasu-pasu ni Tuhata. Di bagasan tikion akan marhubas di bagasan ibadah hita di Arianon, sian song leader organis nang akaparladu ni huria, namar kubasi sedari nang habis sendiri ima uluan ni huria pasahaton. Selamat hari Minggu mari hita saluhutna. Hari Minggu. Horas. Tuhan Yesus nak punah, sebab kami